Langpher constituency pen MAC anghoi kachepatedun independent candidate asaihem Volongkom Aji ahithi adung songve nudeng arjan atum office mate saihem kangpupon. Bangso kangpupon along Roton Terang nangkachethandun ateng ke non MAC kilik ahut nudeng arjan along vote nangpi pen nangpahai pulote neli Langpher arat aphan keklem pipon chengji lake arong tin rong asar ahem hongpharla kekim lapen sorkari gaonbura ahem along sitame hongpharla kimponji. Rukasen College along science stream lapen commerce stream sitame kacharlipon longji aphan bor-iponsi klemponji. Adunthu tovar me lang pen chenglok keduk kesung keboi an sitame rap-etji. Barelong lapen Patradisa adak langroi dokok ajok kedam kevang kacheleng sungti. Haladak ta RCC dolong semarponji. Lapen Bomrui ahavar anata RCC dolong semarponji pusi lamchak chipipon. News report, TK News. Pini independent a candidate asai ahem kangpupon along kadokave rong asar rup asar pen chenglok jirpo jirti lapen Langpher angkang along kethek kere atum bidi suri nangkipidun ladak office asai ahem kangpu along nangchetongdun pen neli ning isampiklo. Lapen ke isi ning achethe abang ke lalo, te non kevangjilang ahut abang ke Langpher angkang, Langpher along rong asar pen chenglok, Langpher along a youth atum pen kethek kere atum pusitame kethurlo, je Langpher angkang along abang ke ladak alanglitum aphan abang pinrem ponlo, lasi kevangjilang ahut abang ke ansose laso aputhak kachesong along mate kevangjilang election pusitame ilitum result abang paklang nangkokpo, ke national party atum ticket kipi local atum an parjuje pin pen chingvai ve chingsai se pin pen aning kehang a candidate aphan papathurdun longledet pen halaso kekhang ke monot phit ta pavedet nangji. Lapen ke laso aputhak abang ke itum ladak Langpher angkang abang ke laso result abang si paklangpo, alo kerong a candidate abang itum nangne. Laso ajoine si pensi neli kadokave atum aphan kachiningri kangtung abang ke kadokave ta lasi laso ateng pensi ilitum aphan acheram chetodun apot ning isampik an. Te nangli haidet pen nangli rat aphan kopi pilo keklem ponji ke kevangjilang apor? Neli haidet pen aphi kechengsi lake along tin arong asar atum aphan rong asar along isi hongpharlap kipiponji aphan abangsi arong tin aphan kipiponji aphansi bor-iponpo. Lapen adunthu sorkari gaonbura ahem along pusitame hongpharla kikimponji aphansi neli chesikponlo. Lapen ke Rukasen College along arts a stream an cholak non kedo, lasi arts adim lapen ke ako upgradation aphan science lapen commerce a stream pusitame haladak kipiponji aphan bor-iponpo. Lapen Langpher along atok ano angkang along tovar me lang kelele adim aphan pusitame laso kesotponji aphan neli bor-iponpo. Lapen adunthu Barilong lapen ke Patradisa adak dolong kave ajoine penang an kethurmi ariso ejang atum kacharli aphan pusitame kedam kevang ator ado, lasi ladak pusitame RCC bridge adolong kedonponji aphansi nelitum bor-iponpo. Lapen ke adunthu ako vangthupo, Bomrui lapen ke Phangcho arong adak pusitame haladak pusitame RCC bridge adolong kedonponji aphansi neli bor-iponpo. Aro la Karbi Anglong arat atum arjiding klui pen kachesong mate kehang laso hemprek aputhak nanglihin pen haidet pen aphi kosonsi nanglihin laso election doji? Laso aputhak ke kadokave ta itum hemprek ke kar-i binonglo. Hemprek kar-i voiphit pusitame itum kachesong amede ko-an ma kele nang leledet. Lasi laso aputhak abang ke kethurpak pen neli kipudam abang ke lake all political party atum ta lake responsible do. Lasi halaso aputhak abang ke kadokave Karbi Anglong arat cheto cherap cheto pen ilitum lake anisi hemprek ke longvekji, laso kapalongji aphan abang ilitum kadokave pusitame bor-ipon. Lapen ke ako ilitum nang laso aputhak dhorom a-line pusitame mondir along kapachingthurponji aphan, namghor along pachingthurponji aphan, Rongker athan along jitu kapachingthurponji aphan haladak dovan pen chenglok kadokave pathirklukji, halaso solution aphan bor-iponpo. Lapen ke aron kimi adovan pen chenglok kadokave pusitame la ka-upgrade ponji aphan pusitame nelihin pen laso aputhak bor-iponpo. Ako ne pudam kangtung abang ke non laso aputhak ilitum kadokave pusitame la non chotiki atum aphan pusitame penang asai keklem nangji dolang, halaso aputhak pusitame training ke-enji kipiponji aphan nelitum ahin pen bor-iponthupo. Lapen ke kaprek kaprek keklemji ason pusitame neli kadokave isi manifesto ason do, halabang mo tokpo nanglitum aphan nangpaklang pon thu-ikpo. Lasi neli kachiningri kangtung abang ke lalo, non adu abang ke BJP lapen Congress pen chenglok kadokave aparty ta dolo ladak. Sitame neli kepudam kangtung abang ke madu aparty aphan jok tame, sitame neli kepudam kangtung abang non adu abang ke isi akachesong local candidate pu alam do, halaso candidate pu aputhak abang ke itum eklaivet, isivet pensi arjap nangji, lapen ke laso aputhak abang ke non ruling BJP government atum pusitame angtan pen amonit si itum aphan nang-replace, lapen ke kaprek ladak a-political party along pusitame lason angtan pen nang-replace do, lasi halatum aphan ke reply kipi aphan non kethurmi ariso ejang pen chenglok Langpher Rangkang atum karjap aphansi neli ahin pen chiningri pon. Neli haidet pen aphi lo pulo tangte la unemployed aphan, unemployed a-youth atum aphan employment kipi ponji aphan pusitame neli bor-i ponpo, lapen ke laso aputhak Traditional Village Development Council nelitum kehang bom, halaso Traditional Village Development Council pusitame prapjin pen kapachunji aphan neli council along dodunlo pulote la kapachun serakji aphansi neli ahin pen bor-i ponpo, lapen ke laso aputhak isi birta keme labang ke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council pen ilitum kachesong ajoine non abang ke village court aputhak pusitame ilitum kadokave ketangtang atenglo, laso aputhak ako prapjin pen appointment kapapi pon aphan pusitame neli ahin pen laso aputhak bo. Tangte patumi BJP pen nanglitum aparty aphan ardi avepin pu nangkipu alamthe abang nangli pitong puji. Labang ke alanglitum keremi aphan kachephere an cholo. Athe ardi ave do pu abang ke itum rong asar rup asar. Dei, lapen ke kadokave kethek kere atum abidi nangpidun pon ajoine si pini la, laso angdeng lelo. Lasi alangli abang ke pudamelo pulote kachephere. Alanglitum kachephere ajoine si la ardi avepin jokrai jokrui pu ahoklo nelitum chesonglo. Kachesong ke lake, lake khei aphan ajoine karjap abang ke nelitum phere nangne, lapen kachesong abang ke kaike pusi arjap phin. Laso kachesong apot abang si ardi ave pu ke lake alangli kamatha keli damde apot pusi neli jong nam ingtu.